Пенси тытӑмӗн ыйтӑвӗ паян пурне те шухӑшлаттарать. Тивӗҫлӗ канӑва тухма хатӗрленекенсемпе ватлӑх укҫине илекенсене ҫеҫ мар, влаҫрисене те. Канӑва каяс ҫулсене ӳстерес ыйтӑва паян Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем пӑхса тухрӗҫ. Йышӑну мӗн патне илсе ҫитерӗ, ҫакна манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова тӗпчерӗ. Ватлӑх укҫи пирки ҫамрӑклах шухӑшламалла тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Сиссе те юлаймастпӑр. Тивӗҫлӗ канӑва тухмалли вӑхӑт кӗтмесӗрех ҫитет. Халиччен хӗрарӑмсем 55-ре, арҫынсем 60-та пенсие тухнӑ пулсан, малашне патшалӑх пулӑшӑвне Раҫҫейре пурӑнакансем каярах тивӗҫме пултараҫҫӗ. Хӗрарӑмсем унчченхинчен 8 ҫул, арҫынсен вара 5 ҫул ытларах ӗҫлеме тивӗ. Куҫӑм тапхӑрӗ арҫынсемшӗн 10, хӗрарӑмсемшӗн 16 ҫула тӑсӑлӗ. Пенсипе ҫыхӑннӑ саккуна улшӑнусем кӗртес тесе ҫӗршыв правительстви иртнӗ уйӑхра Патшалӑх Думине сӗнӳсем ярса панӑ. Халӗ документпа регионсенче паллашаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗнче пенсие тухмалли ӳсӗме хӑпартассине ырлакансем те, хурлакансем те пур. Ҫак реформа вӑл тӗрӗс мар реформа. Мӗншӗн тесен пенсине хӗрарӑмсем 55-ре тухмалла, арҫынсем ӗнтӗ 60 ҫитсен тухмалла. Мӗншӗн тесен пирӗн Раҫҫейра 65 ҫула 43% арҫын ҫитимасть, вилеҫҫӗ. Ӗҫленӗ ҫӗртрех вилеҫҫӗ ҫынсем. Ҫавӑнпа эпир ҫак реформа хирӗҫ сасӑлатпӑр. Пенсие хӑпартас мар тесе тӗрӗслӗ налог илмелле. Подоходный налог теҫҫӗ вырӑсла ӑна. Ӑна тӗрӗслӗ илмелле те пуян ҫынсенчен ӑна нумайтарах илмелле. Ҫав укҫа ҫапла туса илсен вара пенси те тӳлеме ҫитет, зарплатӑсене те бюджет сферӑра ӗҫлекенсене те ӗҫетме пултарать. Пенси тытӑмӗ ҫулсерен ҫӗнелсе, улшӑнса пырать. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ йӗркесем вӑя кӗреҫҫӗ пулин те хыснара укҫа ҫитменни шутлаттарать. Ҫӗнӗ саккун сӗнекенсем ҫакна ӗҫлекенсен йышӗ чакнӑ вӑхӑтра пенси илекенсем нумайланса пынипе сӑлтавлаҫҫӗ. Конвертпа укҫа тӳлекенсем йышланни те ыйтӑва ҫивӗчлетет. Тивӗҫлӗ канӑва тухмалли ӳсӗме хӑпартсан ҫеҫ ватлӑх укҫине ӳстерме май пур теҫҫӗ хӑш-пӗр депутатсем. Пирӗн пенси шайӗ Раҫҫей шайӗнчен йӗркеленсе пырать. Раҫҫей шайӗнчине пӑхсассӑн, кӑтартусене пӑхсассӑн, вӑйпитти ҫынсем Раҫҫей шайӗнче 83 миллион ҫын пулсассӑн, а вот пенси фондне тӳленӗ чухне хальхи вӑхӑтра 53 000 миллион ҫыннӑн ӗҫ укҫинчен кӑна пенси фондне укҫа куҫса тӑрать. Пенсионерсен шайӗ пенси фончӗнчен илсе тӑракансен хальхи вӑхӑтра 43 миллион ҫурӑ. Ку пӗтӗмпех пур ҫынна та пырса тивмест. Малтанхи пекех йывӑр ӗҫ вырӑнӗнче ӗҫлекен ҫынсен малтанхи пекех пенси ҫулне ҫитиччен тухмалли йӗрке сыхланса юлать. Унсӑр пуҫне калас килет, нумай ҫав социаллӑ енпе маларах пенсине тухмалли йӗркесем сыхланса юлаҫҫӗ. Вӑл шутра хӗрарӑмсем 5 ача ҫуратнӑ е ытларах ача ҫуратнисем 50 ҫултах пенсине тухма пултараҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухас ӳсӗме хӑпартмаллах текенсем ытларах пулчӗҫ залра. Ҫапла майпа депутатсем пенси пирки калакан саккуна улшӑнусем кӗртессине ырларӗҫ. Патшалӑх Думи вара ҫак ыйтӑва кӗркунне пӑхса тухӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев.